Muy buenos días, mi nombre es Danilo Pizarro, soy el pastor de la rama hispana de la FG en Stuttgart. Guten Morgen alle zusammen, ich bin Danilo Pizarro, der Pastor des spanischsprachigen Zweigs hier in der FEG Stuttgart. Y solo una pequeña, ¿cómo sería una pequeña, no es aclaración, motivación, no sé. Und zu Beginn eine kleine Klarstellung oder Motivation oder so in der Art. Mientras cantaba ahí entre Alonso y Martín, Als ich da vorne gesungen habe zwischen Alonso und Martin, honestamente sentí la presencia de Dios en una forma muy especial. habe ich Gottes Gegenwart auf ganz besondere Weise gespürt. Y obviamente cada uno responde al toque de Dios de la forma en que Dios nos ha estructurado emocionalmente y psicológicamente. Cada uno responde a cómo Dios te toca de la forma en que Él te creó. Psicológicamente, emocionalmente tenemos diferentes reacciones. Und wir reagieren alle sehr unterschiedlich darauf, wenn Gott uns berührt. Manche emotional, manche intellektuell, jeder auf seine Sí. Weise. Algunos levantan sus manos y lloran delante de la presencia de Dios. Und manche wie ich, die heben die Hand, um Gott die Ehre zu geben. Y otros sencillamente están en una, digámoslo así, en una posición, en una actitud de meditación. Und andere, die sind vielleicht eher ruhig in einer Art Meditation. Ni el que levanta las manos y alaba y adora y llora es mejor o lo hace mejor que el que está en un silencio reverente, ni viceversa. Und keiner der beiden macht es besser als der andere. Tenemos que ser fieles al toque que Dios la forma en que Dios nos estructura y responder a su toque según Él pone en nuestro corazón. Und wir müssen nur treu sein und auf die Art und Weise reagieren, wie es uns entspricht, wenn er uns berührt. Y cuando de repente ese tiempo de adoración nos guía a aplaudir, a dar un aplauso delante de la presencia de Dios, Und wenn uns der Lobpreis dazu motiviert, einen Applaus Gott zu geben, no lo hacemos porque Marcus o Mónica sean muy buenos en lo que hacen. und dann nicht, weil das andere hier vielleicht so machen, O porque, bueno, Andy también es muy bueno en lo que hace, ¿sí? O porque esté mi amada esposa ahí adelante. oder weil meine Frau da vorne steht. Lo hacemos porque nuestro corazón es movido a expresar de esa forma la adoración y lo que sentimos en ese momento delante de Dios. Sondern dann, weil mein Herz bewegt ist, darauf zu reagieren, dass Gott hier anwesend ist. Entonces, si sientes aplaudir al Señor porque tu corazón fue lleno de gozo y esa es la expresión de tu alma, hazlo con confianza. Und deswegen, wenn du applaudieren möchtest, weil dir dein Herz sagt, das gerade zu tun, dann mach das mit Vertrauen. Pero también no esperes que todos nos unamos a tu aplauso. Aber warte nicht darauf, dass jetzt alle das tun. Y el que no siente ese deseo de aplaudir, el que no tiene el deseo de aplaudir, Weil der vielleicht nicht den Wunsch hat, zu klatschen, tampoco mire con extrañeza. ¿Qué está haciendo? Que no mira así como raro, así, pero ¿qué está haciendo? der dich vielleicht anguckt und sich denkt, was passiert hier gerade? Sintámonos libres de expresar a Dios nuestras emociones, nuestros sentimientos de la forma en que Él nos mueva a hacerlo. Weil wir sind hier, um Gott zu loben und das dürfen wir auf die Art und Weise tun, wie er es uns aufs Herz legt. Bueno, de eso no se trata la prédica, entonces ahora empiezan a correr mis 25 minutos. Und das hat jetzt nicht zur Predigt gehört, das heißt, die 25 Minuten starten jetzt. Ja, und ich sage immer, alle Fehler in die deutsche Präsentation sind meine Schuld, nicht von Annika, okay? Ich habe diese Präsentation vorbereitet, ja, nicht Annika. Okay. ¿Hasta cuándo? Wie lange noch? ¿Hasta cuándo? Wie lange? Para comenzar, necesitamos reconocer algo muy específico que dijo un amigo que tuve hace muchos años. Zum Start möchten wir etwas feststellen, was ein guter Freund von früher immer zu mir gesagt hat. Dios siempre llega casi tarde. Gott kommt immer fast zu spät. No te equivoques. Aber nicht falsch verstehen, Él nunca llega tarde. er kommt nie zu spät. Sin embargo, dada nuestra percepción del tiempo y de la realidad, Unserer Wahrnehmung geschuldet und unserer Realität, que nosotros no conocemos el plan perfecto de Dios para nuestra vida,
Wir kennen nämlich Gottes perfekten Plan für unser Leben nicht. Nos queda esa sensación de que Dios intervino en la crisis que nos toca vivir en el último momento. Und deswegen haben wir manchmal den Eindruck, dass Gott in den Krisen in unserem Leben im allerletzten Moment erst eingreift. Pero otra vez, ese es un asunto de nuestra percepción. Aber nochmal gesagt, das liegt an unserer Wahrnehmung. Dios tiene un plan perfecto. Gott hat einen perfekten Plan. Ese plan fue ideado y pensado desde la eternidad. Und den hat er sich schon ausgedacht seit Ewigkeit an. Él tiene cada detalle ya determinado y en su gracia infinita está llevando adelante el cumplimiento de ese plan. Und er hat jedes Detail schon festgelegt und in seiner unendlichen Gnade bringt er es auch zur Erfüllung. Por lo tanto, Und deshalb, cuando aparecen problemas o dificultades en nuestro caminar, no es que Dios haya perdido el control. und deswegen, wenn Schwierigkeiten oder Probleme in unserem Leben auftreten, dann ist es nicht so, dass Gott die Kontrolle verloren hat. Dios siempre tiene el control. Denn Gott hat immer die Kontrolle. No importa lo que suceda en el mundo. Völlig egal, was in der Welt gerade passiert. Terremotos, Erdbeben, guerras, Kriege, olas de calor, Hitzewellen, crisis financieras, Finanzkrisen, cambio climático Klimawandel o lo que pueda venir a tu cabeza. und was euch sonst noch so alles einfällt. Dios sigue siendo Dios. Gott bleibt aber weiterhin Gott. Dios sigue sentado en su trono, gobernando todo lo que existe. Und Gott sitzt weiterhin auf seinem Thron und regiert über alles, was existiert. Ahora, con esta convicción clara, Und mit dieser festen Überzeugung también debemos reconocer la realidad de la experiencia humana. müssen wir auch das erkennen, was wir als Menschen tatsächlich erleben. Dios sabe cuándo es el momento exacto para intervenir. Denn Gott weiß den perfekten Moment, wann er eingreifen soll. ¿Saben cuál es el problema? Aber wisst ihr, was das Problem ist? Que yo no sé cuál es ese momento. Dass ich nicht weiß, was dieser Moment ist. Y tú no sabes cuál es ese momento exacto en que Dios va a intervenir. Und du weißt auch nicht, wann dieser exakte Moment sein wird. Los seres humanos solo podemos esperar confiados en que nuestro Padre Eterno es bueno y es fiel. Uns Menschen bleibt nur übrig, abzuwarten und darauf zu vertrauen, dass unser Vater im Himmel treu und gut ist. Y por lo tanto, Él nunca nos va a dejar ni abandonar. Und zu wissen, dass er uns nie im Stich lassen und verlassen wird. Ahora, lo anterior, aunque debiera ser nuestra convicción más profunda, Und das, was wir gerade gesagt haben, auch wenn es unsere tiefe Überzeugung ist, se ve constantemente desafiado frente a las realidades que nos toca vivir. wird sie ständig immer wieder herausgefordert von dem, was uns im Leben tatsächlich begegnet. ¿Cómo puedo simplemente descansar y esperar la intervención de Dios si veo que todo se derrumba a mi alrededor? Und wie kann ich mich da jetzt einfach zurücklehnen und abwarten, wenn ich sehe, wie um mich herum alles einstürzt? La vida no sabe cuándo dejar de golpear. Denn das Leben weiß nicht, wann es aufhören soll zuzuschlagen. Estamos en crisis, Wir erleben Krisen, problemas, Probleme dificultades día tras día. und Schwierigkeiten, einen Tag nach dem anderen. Y cada vez que lo hacemos, nos damos cuenta de que nuestra condición de ser humano, está profundamente ligado de una manera inseparable a la vulnerabilidad y al sufrimiento. Und wenn uns das passiert, dann stellen wir fest, dass unser menschlicher Zustand ganz eng verbunden ist mit Verletzlichkeit und mit Leid. Por lo tanto, nadie nos debiera culpar por angustiarnos frente a la espera y lo que parece la inactividad de Dios. Und deswegen kann uns auch niemand einen Vorwurf machen, wenn uns das Warten Angst macht oder wenn wir das Gefühl haben, dass Gott scheinbar untätig ist. Y hablando de sufrimiento, ¿te molesta si apagamos eso? Por favor, lo puedes apagar. Gracias. O lo dan vuelta para allá porque ya el sufrimiento me superó. Und apropos Leiden, dieser Ventilator, der muss kurz weg. Perdón. Ahora, por otra parte, Und auf der anderen Seite existen momentos donde el problema no es la aparente inactividad de Dios, und manchmal ist das Problem nicht die scheinbare Untätigkeit von Gott, sino nuestra propia inactividad.
sondern unsere eigene Untätigkeit. Por ejemplo, en el capítulo 18 del libro de Josué podemos encontrar un ejemplo muy interesante sobre este asunto. Zum Beispiel können wir im Buch Josua in Kapitel 18 ein gutes Beispiel für so einen Fall finden. Dice de la siguiente manera: cuando el país quedó bajo el control de los israelitas, toda la asamblea israelita se reunió en Silo, donde habían establecido la tienda de reunión. Para entonces todavía quedaban 7 tribus que no habían recibido como herencia sus respectivos territorios. Así que Josué los desafió: ¿hasta cuándo van a esperar para tomar posesión del territorio que les otorgó el Señor Dios de sus antepasados? Und dort steht, als das Land erobert war, versammelte sich die ganze Gemeinschaft der Israeliten in Silo und errichtete dort das heilige Zelt, in dem Gott ihnen begegnen wollte. 7 Stämme hatten sich noch kein eigenes Gebiet zuteilen lassen. Josua ermahnte sie: Wie lange wollt ihr noch so träge sein? Wann endlich werdet ihr das Land in Besitz nehmen, das euch der Herr, der Gott eurer Väter, gegeben hat? Amén. Permítanme dar un poco de contexto. Ich würde euch gerne ein bisschen Kontext dazu geben. El pueblo de Israel, Das Volk Israel, los descendientes de Jacob, el nieto de Abraham, das waren die Nachfolger von Jakob, dem Enkel von Abraham. permaneció 400 años en Egipto. Sie blieben 400 Jahre lang in Ägypten. Durante todo ese tiempo, o durante ese tiempo, fueron sometidos a la esclavitud. Und während dieser gesamten Zeit waren sie dort versklavt. Llegado el momento establecido por Dios en su soberana voluntad, el Señor llamó a Moisés para liberar al pueblo y conducirlo a la tierra prometida. Und als dann der Moment kam, den Gott in seinem souveränen Willen festgelegt hatte, hat er Mose berufen, um das Volk zu führen, zu befreien und ins verheißene Land zu führen. Esta tierra prometida, y perdón la redundancia, pero fue prometida, ¿sí?, Und um es nochmal zu wiederholen, das verheißene Land, es wurde ihnen verheißen, a Abraham bajo el juramento de que en ella habitarían algún día sus descendientes por todas las generaciones. es wurde Abraham versprochen mit dem Schwur, dass eines Tages seine Nachfolger dort für alle Generationen leben würden. Ahora, después de una serie de milagros y proezas hechas por Dios a través de la vida de Moisés, Und danach folgte eine Reihe von Wundern und großen Taten, die Gott durch Mose getan hat. el pueblo de Israel salió de Egipto rumbo al desierto. Und das Volk Israel hat Ägypten verlassen mit Richtung Wüste. Atrás quedó incluso el Mar Rojo, que se dividió en dos para que el pueblo pase como por tierra seca a través de él. Und sie haben auch das Rote Meer hinter sich gelassen, das in 2 geteilt wurde und durch das sie trockenen Fußes hindurchgehen konnten. Después de esa gran cantidad de milagros maravillosos, Und nach all diesen wunderbaren Wundern ocurrieron algunos sucesos, digámoslo así, desafortunados y de incredulidad. danach gab es auch eine Reihe von nicht so schönen Ereignissen. Incredulidad por parte del pueblo de Israel. Durch den Unglauben vom Volk Israel. Producto de esos sucesos, Dios retrasó el acceso a la tierra prometida para la siguiente generación. Und aufgrund dieser Ereignisse hat Gott den Eintritt ins verheißene Land verzögert für die nächste Generation. Aquellos que vieron los milagros hechos en Egipto y a través del desierto por la mano poderosa de Dios, no pudieron entrar a la tierra prometida, sino que fueron los hijos de esa generación los que fueron y entraron. Und es war nicht die Generation, die erlebt hat, wie Gott sie aus Ägypten rausgeführt hat und große Dinge für sie getan hat in der Wüste, sondern es waren ihre Kinder, die erleben durften, wie das verheißene Land. Y aquí una observación importante que no debemos perder de foco. Und es gibt ein paar wichtige Dinge, die wir nicht aus dem Blick verlieren sollten. No es que Dios se enojó simplemente y no los dejó entrar a la tierra prometida, Gott hat sich nicht einfach nur geärgert und ihnen verboten, ins verheißene Land einzutreten, sino que fue tal la rebeldía y la incredulidad del pueblo que el Señor decidió cumplir lo que ellos se empeñaban en creer. sondern Gott hat entschieden, durch ihre Rebellion und ihren Unglauben, dass er das in Erfüllung bringt, was sie schon begonnen haben zu glauben. El pueblo no podía creer que Dios los iba a llevar a una tierra de abundancia. Sie konnten sich nämlich nicht vorstellen, dass Gott sie in ein Land
mit vollem Überfluss führen würde. El pueblo no podía creer que a pesar de todas las dificultades, Dios los amaba intensamente, es un Dios bueno y quiere lo mejor para ellos. Sie konnten sich nicht vorstellen, trotz allem, was sie erlebt haben, dass Gott sie so sehr liebte und dass er gute Pläne, nur das Beste für sie im Sinn hatte. Entonces, aquello que ellos decidieron creer, lo que ellos decidieron creer, Und was sie beschlossen haben zu glauben, Dios dijo, ok, vayan. dann hat Gott gesagt, okay, hier bitteschön. ¿No puedes creer en las promesas que yo te he hecho? Entonces, quédate en tu realidad. Wenn du nicht an das Versprechen glauben möchtest, das ich dir gegeben habe, sagt Gott, dann musst du damit zufrieden sein, was du glaubst und deine Realität ist. A pesar de todos los milagros que has visto en estos 40 años o a lo largo de tu vida, a pesar de todos los milagros que has visto en la vida, Trotz all der Wunder, die du in deinem Leben bisher gesehen hast, ¿no puedes creer en la promesa de Dios? kannst du nicht an Gottes Versprechen glauben? Entonces Dios les dijo, Und so sagte Gott zu ihnen, ok, quédate en lo que puedes creer. dann sagte Gott, gut, dann bleib mit dem, woran du oder was du dir vorstellen kannst. La consecuencia de eso, Die Folge davon, una generación vagó durante 40 años en el desierto. eine ganze Generation wanderte für 40 Jahre durch die Wüste. Por su incredulidad, Wegen ihrem Unglauben no pudieron entrar a la tierra prometida. konnten sie nicht ins verheißene Land kommen. Solo dos hombres permanecieron fieles a Dios y creyeron en su promesa. Sie waren Gott treu und sie glaubten an seine Verheißung. Y esos dos hombres pudieron entrar y liderar al pueblo de Israel en la conquista de la tierra prometida. Und diese zwei Männer konnten ins verheißene Land eintreten und sie konnten das Volk auch dahin führen, es zu erobern. ¿Saben quiénes fueron esos dos hombres? Wisst ihr, wer diese beiden Männer waren? Richtig. Josué y Caleb. Josua und Kaleb. De hecho, el libro de la Biblia que lleva por nombre Josué relata estos acontecimientos que ocurrieron durante este tiempo. Und daher kommt auch das Buch in der Bibel Josua, das genau diese Geschichten erzählt. La narración del libro de Josué comienza con el pueblo de Israel listo para ingresar a la tierra prometida, a Canaán. Und diese Generation mit Josua als Anführer erlebte, wie das verheißene Land schon vorbereitet war. Moisés había muerto. Mose war bereits gestorben. Toda la generación que decidió no creerle a Dios había muerto. Und die ganze Generation, die nicht daran geglaubt hat, an Gottes Verheißung, war auch schon gestorben. Y la nueva generación que estaba lista para creer las promesas de Dios estaba junto a Josué a la entrada de la tierra prometida. Und die Generation, die daran geglaubt hatte, war gemeinsam mit Josua bereit, in das verheißene Land zu kommen. A lo largo del libro de Josué podemos ver victorias impresionantes. Und im Buch Josua können wir beeindruckende militärische Siege sehen. Vemos estrategias militares que solo a Dios se le pueden ocurrir. Wir sehen militärische Strategien, die sich nur Gott einfallen lassen kann. Y al final del libro vemos al pueblo de Israel en posesión de la tierra. Und am Ende des Buches sehen wir, wie das Volk Israel schon im Besitz dieses Landes Kanaans oder des verheißenen Landes ist. Y como el mismo Josué le dice más adelante hacia el final de su vida al pueblo, Und am Ende sagt Josua zu dem Volk, habitando ciudades que ellos no construyeron sie lebten in Städten, die sie nicht gebaut haben, y usufructuando, ¿conoces la palabra usufructuar? Aprovechándose, no es aprovechándose, sacando beneficio de lo que ellos, de los campos que ellos no sembraron. und sie haben sich zu Nutzen gemacht, der Felder oder von den Ackern, die sie nicht angelegt hatten. Ahora, el detalle es que aunque Moisés había dejado todas las instrucciones muy claras para que Josué repartiera la tierra de Canaán, Und obwohl Mose ganz klare Anweisungen hinterlassen hatte, wie Josua das Land aufteilen sollte, Moisés le dijo a Josué cómo repartir todo el terreno entre las 12 tribus de Israel. Mose hatte nämlich Josua ganz klar gesagt, wie er das Land aufteilen sollte unter den 12 Stämmen Israels. Había un pequeño detalle. Aber es gab ein kleines Detail. La tierra
debía ser conquistada. Das Land musste erobert werden. Aquí un dato interesante. Und hier noch ein interessantes Detail. La salvación, según lo enseña la Biblia, es por gracia, por fe, es un regalo. Die Rettung durch Jesus Christus in der Bibel ist ein Geschenk Gottes. No puedes hacer nada para que Dios te ame menos y no puedes hacer nada para que Dios te ame más. Du kannst nichts tun, damit Gott dich mehr liebt, und du kannst nichts tun, damit er dich weniger liebt. Si estás reconciliado con Dios en Jesucristo, Wenn du mit Gott versöhnt bist durch Jesus Christus, Dios te ama. dann liebt Gott dich. Y no hay un parámetro de que Dios me ama más o me ama menos. Und dann gibt es keinen Vergleich mehr mit, er liebt mich mehr oder weniger. Si estamos en Cristo, Wenn wir in Christus sind, Dios nos ama de la forma más plena que eso puede significar. dann liebt uns Gott auf eine Weise, wie sie tiefer nicht sein kann. Ahora bien, con eso en mente, existe un pequeño detalle. Wenn wir das im Hinterkopf behalten, gibt es noch ein Detail. Las promesas de Dios suelen estar unidas al requisito de la conquista. Gottes Versprechen sind an die Bedingung der Eroberung geknüpft. Außer die Rettung, fuera de la salvación, Abgesehen von der Rettung, der Erlösung. todo lo demás, Aber todas alles las demás andere, promesas de Dios alle anderen Versprechen Gottes están unidas al requisito de la conquista. sind verbunden mit der Bedingung der Eroberung. Dios nos hace promesa. Gott macht uns Versprechen, Dios nos da una tierra prometida. er gibt uns ein verheißenes Land, Pero no para que nos sentemos y simplemente esperemos a recibir aquello que Dios nos prometió hace 5, 10, 15, 20, 30 o 50 años. aber nicht, damit wir uns jetzt hinsetzen, ausruhen und einfach warten, dass er uns das gibt, was er vor 10, 15, 20, 30 Jahren versprochen hat. Yo soy increíblemente joven. Ich bin unglaublich jung. Gracias. Danke. No, de verdad, yo me veo acabado, viejo y deteriorado. Oh. Me veo viejo. Ich sehe oder ich fühle mich alt. Tengo canas desde los 14 años. Desde los 14 años tengo el pelo blanco. Seit 14 Jahren, 14 Jahre. habe ich graue Haare. Entonces cuando ustedes me ven con el pelo blanco dicen, "Ay, este hermano debe ser más viejo que el hilo negro", decimos en Chile. Deswegen, wenn ihr mich anguckt, müsst ihr denken, der ist schon sehr alt. Pero no, yo soy muy joven. Aber ich bin tatsächlich noch sehr jung, Ahora, dicho eso, um das klarzustellen. puedo decir que en mis tiernos cortos años sobre esta tierra, en mis cortos años sobre el mundo, In meinen wenigen Jahren hier auf dieser Erde he visto hartas cosas. habe ich viel gesehen. He visto, por ejemplo, Ich habe zum Beispiel gesehen, que muchas personas dicen wie viele Leute sagen y muchas personas saben und viele Leute wissen, que Dios les ha entregado una promesa para sus vidas, dass Gott ihnen ein Versprechen, eine Verheißung für ihr Leben gegeben hat. pero siguen exactamente en el mismo lugar donde estaban cuando el Señor les habló y les entregó esa promesa. Aber sie sind trotzdem immer noch an dem gleichen Ort, wo sie waren, als Gott ihnen das Versprechen gegeben hat. Nunca avanzaron en ninguna dirección y menos en la dirección correcta. Und sie sind nie vorangekommen in irgendeine Richtung und schon gar nicht in die richtige Richtung. Nunca fueron a conquistar la tierra que Dios les prometió. Sie sind nie losgezogen, um zu erobern das Land, das Gott ihnen versprochen hat. Eso le pasó al pueblo de Israel en el pasaje que leímos de la Biblia. Und das ist genau das, was dem Volk Israel passiert ist in dem Bibeltext, den wir gelesen haben. Fíjense en un detalle que el texto sagrado dice. Achtet nochmal genau auf den Text, wo es heißt. Dice, el país quedó bajo el control de los israelitas. Dort heißt es, das Land war erobert. El país estaba bajo el control de Israel. Das Land war unter der Kontrolle des Volkes Israel. Ahora fíjense en esta frase, en la siguiente frase. Und jetzt achtet auf den nächsten Satz. Pero, Aber todavía
quedaban 7 tribus que no habían recibido como herencia sus respectivos territorios. Es gab immer noch 7 Stämme, die noch kein eigenes Gebiet zugeteilt bekommen haben. Es decir, el país fue conquistado. Das Land war bereits erobert. Moisés, décadas atrás, ya había asignado el territorio que le correspondía a cada tribu. Mose hatte vor Jahrzehnten schon jedem Stamm sein eigenes Gebiet zugeteilt. Sin embargo, 7 de las 12 tribus no habían recibido como herencia sus respectivos territorios. Und trotzdem haben 7 Stämme noch nicht ihr eigenes Gebiet zugeteilt bekommen. ¿Qué pasó? Was ist da passiert? ¿Dios no había cumplido sus promesas a esas 7 tribus? Hat Gott sein Versprechen gegenüber diesen 7 Stämmen etwa nicht erfüllt? Por supuesto que lo había cumplido. Natürlich hat er das erfüllt. El territorio ya estaba disponible y listo para ser ocupado. Das Land war bereits frei und verfügbar und wartete darauf, eingenommen zu werden. Entonces, ¿qué pasó? Aber was ist dann passiert? De manera simple, Um es einfach auszudrücken, los hombres de Israel que debían ir a conquistar la porción de tierra que les correspondía por instrucción divina, no lo habían hecho. die Männer Israels, die den Auftrag hatten, den Teil des Landes, der ihnen durch göttliche Anweisung zugeteilt wurde, in Besitz zu nehmen, haben es nicht getan. En términos evangélicos de hoy en día, Und in evangelistischen Ausdrücken, wie wir es heute benutzen würden, es posible que algunos de esos hombres, si les preguntáramos por qué no habían conquistado la tierra, nos dieran una respuesta como la siguiente. wenn wir sie fragen würden, warum sie ihr Land noch nicht in Besitz genommen haben, würden vielleicht sagen, Es que estoy esperando la promesa de Dios para mi vida. nein, ich warte noch auf die Verheißung Gottes für mein Leben. Es que aún el Señor no ha abierto la puerta para conquistar la tierra. Und Gott hat noch nicht die Tür geöffnet, dass ich das Land erobern kann. O tal vez, Oder vielleicht auch, si Dios me la quisiera dar ahora, seguro Él intervendría de forma milagrosa. und wenn Gott es mir wirklich jetzt geben wollen würde, dann würde er auch etwas tun. Aquí un paréntesis corto y perdón por eso. Hier noch was Kurzes in Klammern. Nosotros tenemos un matrimonio amigo que son unos misioneros alemanes que estuvieron muchos años en Santiago de Chile sirviendo como misioneros. Wir sind befreundet mit einem Paar, das sind Deutsche, Sí. die haben sehr viele Jahre in Santiago de Chile als Missionare gelebt. Tal vez alguien los conoce, Hans y Carmen Sifle, que trabajan o trabajan todavía con la DMG. Hans y Carmen Sifle. Hans und Carmen Ziffler, vielleicht kennen welche von euch sie. Conversando con Hans, ellos fueron nuestros mentores en el proceso cuando nosotros sentimos esa confirmación de Dios que era tiempo de avanzar hacia Alemania. Und das waren auch unsere Mentoren, als wir beschlossen haben, in die Mission zu gehen. Entonces, conversando un día con Hans, Und wir haben uns einmal mit Hans unterhalten. yo le dije, ya Hans, pero igual hay que entender que si las puertas no se están abriendo es porque tal vez Dios no quiere que vayamos en esa dirección. Und ich habe zu Hans gesagt, naja, wenn die Tür noch nicht offen ist, dann will vielleicht Gott noch nicht, dass wir in diese Richtung gehen. Y eso suena bien cristiano, ¿no? Und das klingt richtig gut und christlich. ¿O no? Si alguien te dice, oye, pero es que si la puerta no se abre es porque tal vez Dios todavía no quiere que vayamos por ahí. Und das klingt doch gut, findet ihr nicht, wenn man sagt, die Tür ist noch nicht offen, Gott will noch nicht, dass ich dahin gehe. ¿Saben qué respuesta me dio Hans? Wisst ihr, was Hans mir geantwortet hat? Imagínense esto, bueno, los alemanes no necesitan imaginárselo, los hispanos necesitan imaginarse a un alemán hablando español, ¿sí? Und die Deutschen müssen sich das jetzt weniger vorstellen, aber die Spanier, wenn ein Deutscher Spanisch spricht, A mí no me sale ese acento, al Matt y a Héctor le sale, a mí no me sale. ich kann diesen Akzent gar nicht nachmachen, wie der klingt. Entonces Hans me contesta y me dice, pero Danilo, no es así la cosa. Und Hans hat geantwortet, aber Danilo, so ist das doch gar nicht. Si Dios te mostró que hacia allá es, Wenn Gott dir gezeigt hat, da geht's lang, si a mí no se me abre la puerta, und wenn sich mir die Tür nicht auftut, pateo la puerta y la boto. dann trete ich sie mit dem Fuß ein und gehe durch. Y si no se cae, Und wenn sie nicht umfällt, abro la ventana y me meto por la ventana. dann öffne ich ein Fenster und steige dadurch ein. Y si la ventana no se abre, Und wenn sich das Fenster auch nicht öffnet,
quebro el vidrio y me meto por la ventana. Dann schlage ich die Scheibe ein und gehe durch die Scheibe. Y en el peor de los casos, Und im schlimmsten aller Fälle, hago lo que hicieron los amigos del paralítico para que Jesús lo sane. dann mache ich so wie die 4 Freunde von dem Gelähmten in der Bibel, die durchs Dach eingestiegen sind. Abro un hoyo en el techo y desciendo por el techo. Dann mache ich ein Loch in das Dach und steige dadurch ein. Yo no sé si esa es la actitud normal de los alemanes. No sé si esa es la forma normal en que los alemanes actúan. Und ich weiß jetzt nicht, ob das die Art und Weise ist, wie die Deutschen normalerweise das machen. Pero Hans es alemán y él me dijo eso. Aber Hans ist Deutscher und er hat mir das so gesagt. Ahora, el asunto es este. Die Sache ist folgende. La reacción de Josué frente a la realidad que enfrentaba el pueblo de Israel, de que no habían todavía poseído los territorios que les correspondía, Was Josua dem Volk geantwortet hat, angesichts dessen, dass einige immer noch nicht ihr Land bekommen hatten. no fue decirles a esas 7 tribus, Und er hat nicht zu diesen 7 Stämmen gesagt, ay, pobrecitos, oh ihr Armen, Dios todavía no ha sacado a los habitantes de la tierra para que ustedes puedan entrar sin problemas ni rivales. Pobre de ustedes. ihr Armen, hat Gott immer noch nicht die Tür geöffnet und die Feinde für euch vertrieben aus dem Land, das euch zusteht? ¿Qué dijo Josué? Was hat Josua gesagt? Y creemos que guiado por el Espíritu Santo, creemos que guiado por Dios, Josué le da esta respuesta al pueblo de Israel. Und wir glauben, dass seine Antwort vom Heiligen Geist geführt war, die er dem Volk Israel gegeben hat. ¿Hasta cuándo van a esperar para tomar posesión del territorio que les otorgó el Señor, Dios de sus antepasados? Und er sagte ihnen, wie lange wollt ihr noch warten? Wann endlich werdet ihr das Land in Besitz nehmen, das der Gott eurer Väter euch gegeben hat? Y como se me está acabando el tiempo, Und weil mir langsam die Zeit ausgeht es que no predicaba hace casi un mes, entonces vengo como con ganas. ¿Sí? und ich habe jetzt lange nicht gepredigt, deswegen muss ich das ausnutzen. ¿Ven a dónde quiero llegar con todo este asunto? Seht ihr, worauf ich hinaus möchte? Muchas veces las personas esperamos el cumplimiento de la promesa que Dios nos hizo. Wir Menschen, wir warten oft auf die Erfüllung dessen, was Gott uns versprochen hat. Sin embargo, no entendemos que, 2 puntos, Und dabei verstehen wir oft nicht folgende 2 Dinge. con cada promesa de Dios viene también la responsabilidad de avanzar hacia lo que Él nos está prometiendo. Und mit jeder Verheißung Gottes kommt auch die Verantwortung einher, darauf hinzuarbeiten, was er uns versprochen hat. Puede ser que por camino nos equivoquemos Es kann auch sein, dass wir uns auf dem Weg verirren e incluso que nos desviemos del rumbo. und dass wir auch die Richtung verlieren. De todas maneras, Aber in jedem Fall, Dios espera que te muevas y vayas en la dirección de la promesa que Dios te ha hecho. und trotzdem erwartet Gott, dass du dich bewegst und auf das Versprechen hinzugehst, das er dir gemacht hat. ¿Hasta cuándo seguirás sin tomar posesión de lo que Dios ya te otorgó? Wie lange wirst du also weiter untätig sein und warten, bis Gott dir das gibt, was er dir schon versprochen hat? Una promesa de Dios es lo más seguro que pueda haber en toda la existencia. Ein Versprechen Gottes ist das sicherste, was es überhaupt gibt. Si Él ya te entregó una promesa, si Él ya te habló de un destino para tu vida, de un propósito para tu vida, Und wenn Gott dir schon ein Versprechen gegeben hat, wenn er dir eine Berufung gegeben hat, ein Ziel für dein Leben, eso quiere decir que Él ya te otorgó aquello que estás esperando. dann heißt es, er hat dir schon das gegeben, worauf du wartest. Ahora, debieras preguntarte, Und jetzt solltest du dich fragen, ¿cuál es mi parte para tomar posesión de la promesa que Dios me ha entregado? was muss ich tun, um die Verheißung, die Gott mir gegeben hat, in Anspruch zu nehmen? Y yo sé que nuestra iglesia tiene una realidad de todas las generaciones. Und mir ist bewusst, dass unsere Gemeinde die gleiche Realität erlebt wie alle Generationen. Tenemos niños, Es gibt Kinder, adolescentes, Jugendliche, gente muy joven como yo, sehr junge Menschen wie ich, otros un poco más viejos, andere vielleicht ein bisschen älter. tenemos adultos mayores,
Wir haben sogar ältere Menschen y, como dijo un predicador, gente que está en los años altos de la vida. und wie ein Prediger mal sagte, Menschen, die in den höheren Jahren sind. Y sé que probablemente se corre el riesgo que una prédica como esta Und ich weiß, das Risiko besteht, dass eine Predigt wie diese, pareciera estar apuntada a los que somos jóvenes, dass die sich an die richtet, an uns, die wir jung sind. que tenemos promesas y sueños y años por delante para alcanzar esas promesas. Und das, weil wir Versprechen haben und Träume haben und diese Träume erreichen möchten. Pero ¿saben ustedes que una de las pocas tribus que ya habían conquistado su territorio en este punto era la tribu de Judá? Una de las únicas tribus que habían conquistado ya su territorio era Judá. Und einer der wenigen Stämme, die bereits ihr Land zugeteilt bekommen haben, war der Stamm Juda. Y el líder principal de la tribu de Judá Und der Anführer von dem Stamm Juda, era war Caleb. Kaleb. ¿Y a qué edad Caleb se presentó frente a Josué y le dijo, dame la tierra que Dios me ha dado? Und wisst ihr, wie alt er war, als er sich Josua gegenüberstellte und sagte, gib mir das Land, das mir zusteht? Como que le dijo, oye, déjame ir a conquistar la tierra. Déjame ir Er a sagte, conquistar la tierra. lass mich gehen, lass mich das Land erobern, das mir zusteht. ¿Qué edad tenía Caleb Wie alt war Kaleb, cuando le hizo esa solicitud a Josué? als er das zu Josua sagte? Alrededor de 80 años. So um die 80 Jahre alt. Así que si alguien me dice, yo ya estoy muy viejo para la predicación de hoy, Danilo, Und wenn jetzt jemand sagt, ich bin viel zu alt für diese Predigt heute, Danilo, yo tendría que decirte, hermano, lee la Biblia. dann muss ich sagen, Bruder, das steht in der Bibel. ¿A qué edad comenzó Moisés su ministerio? In welchem Alter begann Mose seinen Dienst? 80 años. Auch mit 80 Jahren. Entonces, hermano, esta predicación no es solo para los jóvenes como yo que tenemos la vida por delante. Also ist die Predigt nicht nur für junge Leute wie mich, die ihr ganzes Leben noch vor sich haben. Es más, si ya estás en la renta, tienes más opciones de ir por el sueño que Dios puso en tu corazón que Víctor, que tiene que trabajar todos los días. Wenn du bereits in Rente bist, hast du viel mehr Optionen, das in Erfüllung gehen zu sehen, als jemand, der den ganzen Tag arbeitet. No se trata de que Dios no cumpla sus promesas. Und es geht nicht darum, dass Gott nicht seine Versprechen erfüllen würde. En muchas ocasiones todo está listo, Denn oft ist alles schon bereit. pero somos nosotros los que no tomamos acciones concretas para alcanzar aquello que Dios ya nos ha prometido. Aber es liegt an uns, dass wir nicht die notwendigen Schritte tun, um das in Besitz zu nehmen, was Gott uns schon gegeben hat. Por ejemplo, Zum Beispiel como iglesia, als Gemeinde hemos estado hablando ya varios años sobre ser una iglesia evangelizadora. Als Gemeinde sprechen wir schon seit vielen Jahren darüber, eine evangelisierende Gemeinde zu sein. ¿Qué crees tú? ¿Esa fue una idea que se le ocurrió a alguien de Lighton, una iluminación que tuvo Julian, una maravillosa revelación que tuve yo? Und glaubt ihr, das war eine Idee von der Gemeindeleitung oder eine wunderbare Eingebung an Julian oder mich? Eso dice la Biblia. Das steht in der Bibel. La iglesia de Jesucristo existe para ir por el mundo anunciando la buena noticia de que Dios está reconciliando consigo mismo al hombre en Jesucristo. Sondern in der Bibel steht, die Gemeinde existiert genau deswegen, dass wir in die Welt gehen und der Gemeinde erzählen, dass Gott sich mit uns versöhnt durch Jesus Christus. Luego, nuestro Señor Jesucristo edifica su iglesia. Und später heißt es dann, dass Jesus die Gemeinde bauen wird Y Él agrega a los que han de ser salvos. und alle hinzufügt, die gerettet werden. No se trata de que nosotros convenzamos a alguien. Es geht nicht darum, dass wir jemanden überzeugen müssen. Perdón que lo diga así, Verzeih mir, dass ich so direkt sage, pero ni yo, ni tú, ni nadie puede convencer a otro de hacer algo que no quiere hacer. aber weder du noch ich noch sonst jemand kann einen anderen davon überzeugen, etwas zu tun, das er nicht tun möchte. El único que mueve los corazones es Dios. Der Einzige, der wirklich Herzen bewegt, ist Gott.
Solo somos instrumentos para que otros escuchen el Evangelio de Jesucristo. Wir sind nur die Werkzeuge, die Gott gebraucht, damit andere das Evangelium hören können. Ahora, si nosotros no vamos y hacemos la parte que nos corresponde, Aber wenn wir nicht losgehen und das tun, wozu wir beauftragt sind, ¿cómo podremos ver cumplida la promesa de Cristo de edificar su iglesia aquí en la FG de Stuttgart? wie können wir dann erwarten, das in Erfüllung gehen zu sehen, dass Jesus seine Gemeinde hier in Stuttgart baut? Porque podemos estar de acuerdo o no, Wir können jetzt hier einverstanden sein oder auch nicht, pero cuando uno lee reportes de lo que está pasando en la iglesia en el mundo y en Alemania también, cuando uno lee información o reportes de lo que pasa en la iglesia alrededor del mundo y también en Alemania, und wenn wir lesen und hören, was Gott mit der Gemeinde weltweit und auch hier in Deutschland tut, escuchamos y leemos dann lesen und hören wir, que hay miles y millones de personas que están rindiendo sus vidas a Cristo cada día. dann lesen wir von Millionen Menschen, Tausenden Menschen, die ihr Leben jeden Tag Christus geben. Entonces, no es que Dios no esté cumpliendo su promesa de edificar su iglesia y de llamar a los que van siendo salvos. Also es ist nicht so, dass Gott sein Versprechen nicht erfüllt und die Gemeinde baut und Menschen hinzufügt, die gerettet werden. Mi temor es Meine Sorge ist, que tal vez somos nosotros dass es wir vielleicht sind, los que no estamos viendo esa promesa cumplida. die diese Verheißung nicht erfüllt sehen werden. Dios ya ha prometido que su iglesia es evangelizadora, Gott hat schon versprochen, dass seine Gemeinde evangelisierend sein wird, porque es la comunidad de creyentes que anuncia el evangelio. weil es die Gemeinschaft von Gläubigen ist, die das Evangelium verkünden. Eso significa ser evangelizadora, Das ist es, was es bedeutet, evangelisierend zu sein, anunciar el evangelio. nämlich das Evangelium zu verkünden. La pregunta sería, Die Frage wäre, ¿estás tomando acciones concretas para que esa promesa se cumpla en tu vida y a través de tu vida? tust du konkrete Schritte, damit sich diese Verheißung erfüllt in deinem Leben? ¿Estás hablando con las personas a tu alrededor sobre el evangelio de Jesucristo? Sprichst du mit den Menschen in deiner Umgebung über das Evangelium von Jesus? ¿O estás esperando el momento preciso que Dios prepare para que tú le hables a alguien de Jesús? Oder wartest du auf den genauen Moment, den Gott schenkt, damit du mit jemandem über Jesus sprechen kannst? Y aquí una aclaración. Und hier eine kleine Klarstellung. Yo siempre oro y digo, Señor, abre los ojos de nuestro entendimiento para que podamos reconocer las citas divinas que tienes para que yo comparta el evangelio. Und ich bete immer, dass Gott mir die Augen öffnet, damit ich diese heiligen Momente erkenne, die Gott vorbereitet hat, um mit anderen Menschen über ihn zu sprechen. Porque por supuesto, es Dios el que prepara los corazones de las personas para escuchar el evangelio. Denn natürlich ist er es, der die Herzen vorbereitet von den Menschen, mit denen wir sprechen werden. Pero, Abba, yo tengo que hablar, po. Ich kann noch weitermachen. Porque si yo no hablo, por mucho que Dios prepare todos los momentos en los corazones de las personas, ahí se quedan los corazones preparados, pero sin nadie que les hable. Ich kann die ganze Zeit dafür beten, dass Gott Herzen öffnet, aber wenn niemand zu ihnen spricht, ¿Estás esperando el momento preciso que Dios prepare para que tú le hables a la persona que está al lado tuyo? wartest du auf genau diesen konkreten Moment, damit du zu den Menschen sprechen kannst? ¿Estás como el pueblo de Israel, con la tierra prometida ya sometida, pero sin accionar? Bist du wie das Volk Israel mit dem Land, das bereits erobert war, aber ohne es in Besitz zu nehmen? Te tengo una noticia. Ich habe eine Neuigkeit für dich. Es mentira que la gente de nuestra generación y nuestra sociedad no quiera saber nada con Dios. Es ist eine Lüge, dass unsere Generation nichts von Gott wissen möchte. La gente tiene un profundo anhelo de espiritualidad. Die Menschen haben ein tiefes Verlangen nach Geistlichkeit. Y como no adoran al Dios verdadero, Sie beten nur nicht das an, was echt ist. adoran cualquier cosa que se les presente. Sie beten alles an, was ihnen vor die Füße kommt. Los campos están blancos. La siembra está lista para que nosotros vayamos y cosechemos lo que Dios tiene, a los que Dios quiere llamar a su iglesia. Und die Ernte ist vorbereitet. Es fehlt nur noch an Arbeitern, die rausgehen und die Menschen in die Gemeinde bringen. ¿Cuál es tu parte?
Was ist dein Anteil? ¿Qué debieras hacer tú? Was solltest du tun? Ahora eso como iglesia, como FG Stuttgart. Und das jetzt als Gemeinde, als FEG Stuttgart. Ahora piensa en las implicancias de esta verdad para tu vida específicamente. Jetzt überleg mal, welche Folgen das Ganze für dein Leben hat. ¿Hay alguna promesa que has recibido de Dios y que aún estás esperando que se cumpla? Hast du ein Versprechen von Gott bekommen und wartest noch darauf, dass es in Erfüllung geht? ¿No será que se requiere alguna acción de parte tuya? Glaubst du nicht, dass eine Aktion von dir notwendig ist? ¿Estás esperando que Dios abra una puerta como señal de su voluntad? Wartest du darauf, dass Gott eine Tür öffnet als Zeichen von seinem Willen? ¿No será que el siguiente paso debieras darlo tú, confiando, Glaubst du nicht, dass du dran bist, den nächsten Schritt zu tun? confiando en que Dios ya hizo su parte y ahora te toca a ti moverte e ir? Und darauf zu vertrauen, dass Gott schon das getan hat, was ihm zusteht und jetzt du dran bist, in Bewegung zu gehen? Y aquí un par de preguntas que yo dije, bueno, ¿cómo lo aterrizo? Y esta fue la primera que se me vino a la cabeza, por lo tanto estoy convencido que algunos de ustedes o los que nos ven por la transmisión deben estar esperando esta pregunta. Und mir sind viele Fragen in den Kopf gekommen, aber ich möchte besonders eine stellen, die vielleicht vielen von euch jetzt auch schon in den Kopf gekommen ist. ¿Debieras ya inscribirte en ese curso de teología para cumplir el llamado al ministerio que sabes Dios te hizo ya hace muchos años? Solltest du dich nicht jetzt für den Theologiekurs anmelden, zu dem Gott dich vor vielen Jahren schon berufen hat? ¿No debieras ya empezar a ejercer el ministerio al que Dios te llamó? ¿No debieras ya empezar a servir en el ministerio al que Dios te llamó? Solltest du nicht jetzt anfangen, in den Dienst zu treten, zu dem Gott dich berufen hat? ¿No debieras de una vez y por todas comprometerte con aquel proyecto que sabes Dios tiene para tu vida? Solltest du nicht jetzt endgültig mit dem Projekt beginnen oder dich dem Projekt widmen, das Gott für dein Leben hat? ¿No debieras hoy decidirte a seguir a Jesucristo en vez de seguir esperando señales e inventando excusas para no dar ese paso que cambie el destino de tu existencia? Und solltest du nicht jetzt den Schritt tun und Jesus folgen und an ihn glauben, anstatt auf Zeichen zu warten und Ausreden zu erfinden, um den Schritt nicht zu tun, der dein Leben verändert? No conozco la realidad que cada uno de ustedes viven, Und ich kenne nicht die Realität von jedem Einzelnen von euch. pero déjame decirte algo. Aber ich möchte euch eine Sache sagen. La tierra prometida por Dios para ti ya está lista. Das verheißene Land Gottes für dich ist schon bereit. La promesa que Dios te entregó hace 5, 10, 15, 20, 60 años ya está lista. Das Versprechen, das Gott dir vor 5, 10, 20, 30, 60 Jahren gegeben hat, ist schon bereit. Basta de inactividad. Schluss mit der Untätigkeit Basta de incredulidad. und Schluss mit dem Unglauben. En palabras de Josué, Und in Josuas Worten, ¿hasta cuándo vas a esperar para tomar posesión de aquello que Dios ya te entregó? wie lange wollt ihr noch warten, das Land in Besitz zu nehmen, das Gott, der Gott eurer Väter euch gegeben hat? ¿O es que será que va a tocar que tú mueras en el desierto para que la siguiente generación alcance las promesas? Es necesario, ¿se acuerdan ustedes que Moisés, toda la generación que salió con Moisés de Egipto, tuvo que morir en el desierto por la incredulidad? Ihr erinnert euch ja noch daran, dass die ganze Generation, die mit Mose unterwegs war, in der Wüste gestorben ist wegen ihrem Unglauben. Y fue la siguiente generación la que tuvo que creerle a Dios para entrar a la tierra prometida. Und es war die nachfolgende Generation, die eintreten konnte in das verheißene Land. ¿De cuál grupo eres tú? Auf welcher Seite stehst du? ¿El que tiene que morir con Moisés en el desierto Als derjenige, der wie Mose in der Wüste sterben muss, porque no creyó las promesas de Dios? weil nicht an das geglaubt hat, was Gott versprochen hat, ¿Porque todo lo vio demasiado grande e imposible? weil alles viel zu mächtig und unmöglich aussah?
o eres parte de esa siguiente generación Oder bist du Teil der nächsten Generation, que con Josué se levantaron y fueron a conquistar la tierra que Dios ya les había entregado? der mit Josua zusammen aufsteht und das Land in Besitz nimmt, das Gott ihnen gegeben hat? Y otra vez, Und noch einmal, esto no se trata de edad cronológica. es geht nicht um eine Chronologie, Esto se trata de cuánto le crees a Dios en las promesas que te ha hecho. es geht darum, wie sehr glaubst du Gott, wenn es um das Versprechen geht, das er dir gegeben hat. Y si alguien me dice, oye, pero es que Dios no me ha prometido nada. Si alguien dice, Dios no me ha prometido nada, Und wenn jetzt jemand sagt, aber Gott hat mir gar nichts versprochen, déjame decirte dann lass mich dir sagen, que Dios es un Dios de promesas. Gott ist ein Gott der Versprechen. Y lo más probable Und am wahrscheinlichsten ist es, que el asunto no sea que Dios no te ha dado promesas, dass es nicht so ist, dass dir Gott kein Versprechen gegeben hat, sino que el problema es sondern das Problem ist, que tú no has escuchado las promesas de Dios para tu vida. dass du die Versprechen nicht gehört hast, die Gott dir für dein Leben gegeben hat. Oremos. Wir beten. Señor, yo te alabo y te doy gracias por este tiempo, gracias por tu palabra, gracias por Ánica, Señor, gracias por tu iglesia, gracias por tu Espíritu Santo obrando entre nosotros. En primer lugar, yo te pido perdón, Señor, por mi incredulidad, por mi falta de fe y por no avanzar hacia la tierra que tú tienes para mí. Señor, yo te alabo y te doy gracias. Y te pido que esta tu palabra, Señor, pueda abrir los corazones y las mentes de tu iglesia y de cada persona que ha escuchado y escuchará este sermón para ser movido a tu voluntad y a la acción hacia las promesas que tú nos has entregado. En el nombre de Jesús, amén. Dios los bendiga.